Bueno, papá, mamá, congratulations for the win today. Selamat untuk Jensoy dan Moni Ocon bisa memenangkan mixed doubles. Ada yang mau bertanya? Pertanyaan pertama? Yuk, silakan. Yep. Tadi kan di game kedua itu mereka mungkin sampai 8-0 terus akhirnya mulai dikejar sampai golnya jadi ke 11 dan ditanya sampai akhirnya ditutup 21-11. Nah itu bisa diceritain nggak pas di game kedua itu yang mereka pikirkan apa strategi seperti apa sampai bisa memimpin segitu besar sampai 8-0 ya? Iya. 那么想知道第二局开场的时候，你们反对手就是你们发力了一半，当时可以说一下那当时的情况吗？是怎么拿到这个发力的？我觉得那一段我们就是战术很成功，然后呢我们非常耐心，基本上没有什么失误，然后所以说那一段我们的他们没有找到很好的应对办法。 Kami merasa di babak kedua itu taktik kami sukses ya strateginya. Jadi kami bermain dengan sabar dan juga lawan kita tidak menemukan cara untuk mengalahkan strategi kita. Itu. Pertanyaan kedua, ya. Kalau semua aja ini lama sekali dia 8 kali juara di Istora. Apa sih yang bikin dia itu dominan juara di Istora atau bisa? 他们说这是你第八次你们在Istora就是拿到冠军，然后这个场地，这个场地有没有就是给你们特殊的一个夺冠的影响或者机会呢？我觉得那是肯定有的，我觉得不是谁都可以在同一个地方拿下八次冠军，所以我觉得Istora对于我们来说是一个特殊的存在，也是非常对我们有那种 buff 加成的那种感觉，是我们的幸运的一点。Ya, Istora ini bagi mereka itu merupakan sebuah tempat yang sangat koki ya buat mereka, lucky place untuk mereka untuk menang, jadi sangat special buat mereka. 我还想补充一下这个关于Istora的，我觉得每次来到Istora真的是让我感觉莫名的，就是有信心，就真的我觉得这个地方可能对我们来说会是一个非常特别的一个场馆，我们非常喜欢的。Yeah, Jens Lim bilang Istora ini ketika dia datang ke sini itu ada satu rasa yang dia bisa diungkapkan mengatakan apa ya, jadi langsung rasa percaya diri langsung ada gitu untuk bisa main sini. Sorry ya. Ini adalah Indonesia Open terakhir yang dilaksanakan di Istora Gelora Bung Karno Jakarta. Kira-kira boleh diceritakan nggak kenangan spesial atau kenangan yang paling manis yang nggak bisa dilupakan dan bagaimana terkait dengan pemindahannya ini, baik karena tahun depan sudah tidak di Istora lagi. Oke, kita ingin知道Istora有没有给你们最难忘的一次moment，就是你们最难忘的在Istora是什么事情。 我感觉太多了。我们第一次在这里拿的亚运会冠军，2018年，然后2019年纳西尔退役战那一场，我们也印象非常深刻。然后，觉得每一年在这里，我们都留下了非常难忘的记忆。所以说，这里对我们来说真的是一个特别有意义的一个城市球场馆。 Sangat-sangat banyak kenangan ya di Istora, terutama yang tahun 2018 yang Asian Championship sama pertandingan terakhir di Anastasia di sini lawan mereka, jadi sangat-sangat banyak kenangan di Istora. Yuk, silakan. Ini kan Super 1000 ketiga mereka tahun ini, dan sisa satu Super 1000 lagi itu nanti di China Open. Berarti mereka kan main di depan publik sendiri, seberapa yakin mereka bisa sapu bersih Super 1000 了吗？这是你们第三个超级一千的冠军，就是下一场比赛中国的公开赛。然后对于中国公开赛，你们有没有信心可以再次夺冠呢？我觉得我们先不想那么多夺冠吧，我们希望能够在中国公开赛上能够有一个很好的表现，然后我们也非常期待，对。 Ya, kami belum berpikir sampai China Open ya, jadi kami cuma berharap nanti di China Open nanti kami bisa perform sesuai seperti biasanya, performnya bagus, ya gitu. Terakhir, waktu kemarin di Sumatera Open mereka terhenti di tempat kita,
terus kan jaraknya juga dekat di lantas itu hal dari Indonesia, kami bisa jadi juara. Nah, kurang waktu itu apa sih hal yang mereka benahi? 就是上周我们在新加坡的公开赛里面没有，就是打进决赛嘛。然后这一次你们这周内是做了什么调整呢？就是在印尼公开赛里表现得这么好。我觉得上一周我们在巴黎输球之后，我们其实也是做了一些总结，然后也是有这一段时间来的一些问题吧。 Setelah Singapore Open minggu lalu, mereka ada diskusi membuat kesimpulan tentang masalah yang terjadi selama beberapa turnamen kali ini, dan mereka membuat adjustment untuk mengikuti Indonesia Open minggu ini. Jadi itulah kunci kemenangan bisa menang di turnamen kali ini. Sudah, masih ada pertanyaan? Oke, selesai. Di sini, Mbak. Terima kasih. Terima kasih.